Дьоллоох буолуҥ бар дьонум, ситиһиҥ дьол чыпчаалын, сырдаттын олоххутун улахан дьол сыдьаайа, дьол бэйэтэ тоһуйан, дьон дьолломмот сымыйа. Эрдээх сүрэх уотунан кинини киһи айар. Дьол тэһии табаларын дьон маамыктаан туталлар, дьол айаас сылгыларын дьаныһан сыһыталлар. Ол чаҕыл таммахтара хонууга, тыаҕа дэлэй, ол алмаас кыырпахтары булан мунньар үчүгэй. Дьолу мин уларсабын дьоллоох дьон ырыатыттан, мин кинини булабын эн үөрэр хараххыттан. Онтон ол суох буоллаҕына, чуҥкуйуу да кэмигэр сырдык, ыра санаанан дьоннор дьолго тиксэллэр. Дьолго чугас маарыннаах, долой суох буоллаҕына, ай кинини ырыанан, дьону дьоллуур тылынан Дьол диэн арай таптаабат, көлдьүн көллөөх дьоннору, көнөтүнэн сылдьыбат, көччүйэр, дьолго таласпат ытанньах сордоохтору.